Nimba na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Paputok tayon. May sa kanila ang tipatayan tayo karagiti magkipamumpon, bro. Word. Taka si damat no aduuna iti matay kadakwada. Good. Pamutbut ang laang teramitan tayo. Iso nga umanayan ti maysa may sakripisyo amatay. Chloe, papanam ta nakarubat ka mat iha. Mapanak makipamumpon, mama. Asino ti pakipamumpo nam iha? Nila kayo ma-chance? Anya? Saan? Di ka mapan? Aglalo kat madin ti imahe tayo kadagiti tattao gapo iti isyo kan di papaam. Mama, nasaysayat matlang nadamapan makipamumpon kada tayo. Ipakita tayo saan tayo nga apektado kadagiti maipapabasol ken ni papa. Mabit lang iha. Umawawag ni papa. Siyak ti mangsungbat iti awag na mama. Tay sumanlangan ti pagpakadaak amapan makipamumpon. Panagkunak ket uray iso, di nakapalubusan iha. Oh, ato'y ti cellphone. Thank you, mama. Hello, papa. Abay nga daking ka ti cellphone ni mamam. Kinit daw ko siyak ti mangsungbat iti awag yo, papa. Da kayo malangan ti pagpakadaak? Tabay, papanam? Mapanak makipamumpon kin nila kay Matyas, papa. Tapno maipakita tayo kadagiti tattao. Akas laawan ti anyaman na kada tayo. Dagiti saan anasaya at maipapabasol kada kayo, papa. Patwa panggis. Iso nga ron ngay mawagak ta kayat ko ngay bagakan ni mamam. At di kay pailarumrumwar di balay. Anya? Nabara di isyo kontra kaniyak. Iso alat dingitag. Ngamjak kayat. Amapan ka iti bagbagam mapapanan. Wala nga, papa. Di mo kumandagdigan di sakit ti ulo, Chloe. Sige, edad mo kitin ka ni mamam ta cellphone, tayo suman ti kasarida. Okay, papa. Nanang, sipod ite rinugyan tayo tinagna. Sangit na sangit ni Baby Angelo. Siguro ko maladingitan mo kuna iti panangitod tayon ka ni Lolo na. Ang mungkuray ka asidog tayo. Wen, adda tayon dito yung maudi asang ata. Kampus ang tunton. Numakatapaw tayo. Anya dagi jay aputok Miguel. Tulisan ka no Miguel. Nagpaputok naman ang natamaan ni Mikyong. Nabuhakan dagiti makipamumpon Miguel. Nagtatamaan na kita armaro. Kapanda naglugan itinangisi taban. Patwa panggis. Napayaragbayagan daburog kan dagiti kakadwana. Napandang saad kadagiti mangitabon kani Matyas. Itay pa'y ngawawagak ngam di nasungsung batan ti anak. Tinangisit taban ngawan pelaka na anagluganan daburog. Isuntay dimtang at tadan. Yang nga tinapasama ka. Mayor. At daytaan ni Borog. Ada kami. Pagkapakang masidag tiloko. Kumusta tinang ibaw na kada kayo, Borog? Mission accomplished, Mayor. Sinad mi dagiti mapan mangitabon nila kay Matyas. Gat timatay kami iti maysa kadakwada. Nga isot nakabuakan dami.
Sigurado nga rod. Akas latim mo lang dimuteng kanaligagaw. Gapoy tinaramid yo. Uwan, Mayor. Takaaduan da, kadakwada, tinagtartaray, api manauha. Patwa panggis. Urayak mawawatan ti bagbaga magkatawa klatan. Katikaron na kailuganan di bangkay. Nasiputan ni Erneng. Ana itapak iti may sa pilid na iti na unag a shoulder ti kalsada, Mayor. Ganda ni na ipakbo ti lungod. Nagsayatan no kasta. Ngamuray danon dati bangkay di Campo Santo. Awan meten pansyon na pakaitabunan na. Tatinobtob yung meten ngayon mo na. Anak ka di tinadagsanunay, abas basol tayo. Kapay akas tuwi, dan anamidan na ka na tayo, Miguel. Talaga anak nun, iti kinadakas ti lubong nanang. Dandan ipay napakbo ti lungon. Iti panakay tapwag ti may sa apilid ti karo, iti naunag asol ti kalsada. Imbag nga ron ta saan nanang. Kan oray kat addan lagi ti pulis at tumulong ka na tayo. Ituloy tayo timapan mangitabon iti minatay tayo. Mapilbilang laangan, dagiti nabati ang makipamunpaw, gapu iti nalaos abuting danak ka. Kat, adamanin lamayan tayo. Kalpasan na may tabon ti bangkay ni tatan. Tana tayo di pinaltugan lagi ti managdakdakas amay sa akadwa tayo. Talaga analuko, awanan puso dagiti atulisan ng side ka na tayo. Puno nga ta atulisan dagiti nang said kada tayo. Nanang, Isudamot din yung ipukaw atulisan da. Adda kano atraso idi ni abalayan kadakwada iso sinaed da tayo. ni, agsinsiniasan ti driver ti karo. Maituloy tayong timapan iti Campo Santo. Nanang, Sige, intay nga runan. Uray kat adamot tan dagiti pulis amang bayabay kada tayo. Chloe, iha. Apay mama, anya ti bagayo. Kasto unay matiapura yung masidan. Mayat ti saan mi apan ang palubos kan ka ni papam, amapan ka kumamakipamunpon ka ni Matsyas. Tanangag ko iti radyo asin naed kano idadag iti tulisan. Anya? Wan iha, kat may sa tinatay ka dagiti napan nakipumpon. Anya ti makagapu asin na dagiti napan nakipamumpon, mama. Kaput adda kano atraso ni Matsyas ka dagiti tulisan, idi si bibiyag pailaeng. Anya? Sa di na tayan tay radyom. Tay tuloy ko man ti agdengag iti damdamag. Ada iti salas, iha. Inak man tutukan ti agdengag iti damdamag. Tay tapay nga daw ako nada. Ti panangibulgaran ni Pugot kadagiti kun kunana nga ebidensya kontra ken ni Papa. Adda kami dito'y Campo Santo. Ang apay ang nagtartaray ni Miguel itay imay na kam sinabat ti si Pulturoiro. Nanang, Apay Miguel, anya ti ibagam. Napalaalo ti apuram na umasidag. Sa dino ayat inarami jo apansyo ni abalayan. ijay abanda ti ayan na, nanang, nga mawanan. Anya ti kayat mo asawan. Tinubtub da tinaaramid apansyon ni tatang nanang. Anya? Ay, asin o tingin ng tubtob. Kuna ti si Pulturero, adda kanot tulisan, anang tubtub nanang. Anya? Di da kano kayat maitabon dito iti bangkay ti katugangak nanang. Kat no ipilit tayo lata, babaan iti panagkali tayo. Kat kalyandan to kano matlaan. Isu kano timbaga dagiti tulisan nanang. Kahit anya nga rudan ti aramidan tayo. Kapilitan. Ngay jaylatan kimigaw ti pangitabunan tayo kinitatang nanang.
baso nga igamak kat nabungan. Ay, Diyos ko. Mama! Apay iha, anya ti bagang takas taunay ti apuram nga imasidag. Alwadam dagiti riduma kat ni, naibatak ti baso kat nabuong. Anya? Ay, urayak lang nagsidto ka rin tayo na ibatak. Adan samot ma di apartaan na. Talaga nga da, Mama. Tanangag ko'y kiradyo dagiti ebidensya nga imbagan ni Pugot kontra kin ni Papa. Anya nga ebidensya dagiti imparwar ni Pugot, iha. Ti conversation da kin ni Pugot. No ano ti bayad ti serbisyo na iti panang patay na kin ni PC Mayor. Anya? Wan, Mama. Na-record ni Pugot ti saritaan da kin ni Papa. Panggap iti pan nakapatay ni PC. Sinvergüenza. No kasta, ni papang mo ti agul-ulbod kada tayo. Itatadan dagiti rumwar nga ebidensya kontra kin ni Papa. Narigregatan amalusutan ni Papa dayto a problema, Mama. Tikatan dagiti ebidensya kontra ka ni Papa miha. Kat sigurado nga adalakit di rumwar a warrant of arrest ni Papa. Masapol nga ipakaamutay dayto apanag ken kwa na, Mama. Tapno muna ti aramiden na. Sige kakadwa, uminom ka nagpulutan kayo lata. Sky is the limit. Agpanek kayo, akas premyo yo iti baligi manan na pinaramid ko kada kayo. Nasaysayat ko man wadda pa'y babae mayor. Patwa panggis! Amum ka diti sa asawang burog. Wano na bardik kamadan. Iswadi mo na mo tinaingat a pagalagadan dito yung safe house tayo. Ay, sorry, Mayor. Amu yung matayin na may parit nga da sa bali ang makastrek dito ay nang runa no babae. Day, Mayor. mapit lang, tadawag ko. Kita kayo pa lang, tasong batak ni Agripina. Agripina? Sinvergüenza. Na, Napaglan ka magkayam ka ulbod, Placido. mapatwa panggis. Abaya ka sa tibagbagam kaniya. Kapatayang parwaran ni Pugot, ibagbaga na idi nga ebidensya kontra kan ka. Ha! Anya nga ebidensya tinruar na? Ti conversation yo iti. Numano ti pangbayad mo iti serbisyo na, tapno patayan na laang ni PC Mayor. Anya? Si kamad kayam ti Sweetie Placido. Wah. Takunam idi kay agam amo iti dayjay apugot. Ngam, naduktalan mo din at talaga nga iso ti tirador mo. Patwa panggis. Wan! Aklurikon! Nipugot tinabayagan at tirador ko no dakad ko amatay. Sinvergüenza. Anda ka lang kuman ito'y abay ko, sigurado ang natungpa ka kuman. Sumangpat ka dito'y balay, ta dito'y tangay tuloy kag sarita. Patwa panggis. Sana ka munal. Tapno agawid ak dito balay. Akas taunay di pungtod mo, Agripina. Tanya di kayat mo asawan. Gapo, tadarim wara na dagsan nga ebidensya kontra kaniya. Sa anak pa'y lang agawid dita. Makisinak pa'y lang kada kayo iti anak da. Kabuteng mo, ti aniniwan mo, kapoy ti aramid mo. Sana ka mabuteng, tawan kabuteng ko nga urean sino. Ngimjak lang kaya't di mabalod. Isungag lemengak pa'y lang. Makamunton ti abogado amang dipin sa kanya. Anya? Naglamangan ni Papa gapo kadagiti aligasyon kan kuana, Mama. Wani ha. Kaya't ko makita kan makasarita ni Papa. Di na kadimbaga kada kayo no sa dino ti ayan na. Saan iha? Ngam ko na safety kano iti ayan na. Isu adita kano pakadanagan. Kan kuna na pa'y nga isuntulat ta kanon ti umawag kadata. Anya? Talaga anadadaalan ti reputasyon ni Papam iha. Gapulaang iti dayjay apugot. Nagan din nakalami nga abot, Miguel.
O sige, isardeng yung aro dun ti agkali kakadwa. Katagyaman na kiti anos yung ay may dito'y kimigaw. Tapno dito yun nga itanong tayo ni tatang. Sapay la ko ma, taawanan ti manggulo iti panakaitabon ti bangkay ni abalayan anak. Awan mo't nga tan, nanang. O sige kakadwa, bagatan yun tilungon. Tay baba tayo iti abot, tagaburan tayo ton. Ay, diyo ka din ikan ti padepana when no cross iti tanam na anak ka. Nanang, ikan tayo mutlaan. Masapul ang mayaramidan mutlaan iti krus na. Apakay suratan tinagan na. Saan kayo nga agawid di San Simon Mayor? Awan mo daw. Pag pato apangkis. Jakpay ka din na mo di. May sursuro na pakingan. Sana ko nga agawid di jay tamang nga duwaris tandak. Apay taguriin ka. Naglaan tarupam. Apay! Anya tirong itam itimbagak. Ay, awan Mayor. Makakatawak lang. Takasla. Rumrumwar matan ti buteng yo. Gapu ka dagiti. Issue kontrak kada kayo Mayor. Pato apangkis. Ulit burog. Awan kabuteng ko nga uray asino adimonyo. Naitabon na kan, tatang. Nga may karik. Asaan nga agpatingga iti ipupusay mo dagiti inrugi tayo aganwan. Para iti pagsayaatan ti kadwan. Yang hilo. Itay payasan ita saan. Marik nanangataman ti saan. Kuno lading iti panakaitabonan nilulong. Ni, nagsarbing mutlaan. Miguel! Miguel anak! Ni, apay nanang. Ada ka di bagayo? Ni Angelo! Ni Angelo! Apay nang hilo? Di mo't nagsardengan, iti pa nagsangsangit na. Nagkumbulsyon anak ko. Sumang may katong may mukitaan. Ano yun? Arayatin na pasyokin pa niya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mama! Mama! Oh, apay iha. Anya ti bagam takas taunay ti apuram nga imasidag. Ado ti reporter di terwar, mama. Kat kunada agayat da ka no may interview ni papa. May papan itim parwar ni pugot nga ebidensya kontra kan kuana. Sinberkwensa. Sumang kautro mat dagita reporter. Da kayon ti mapan mangsango kadakwada, mama. Wan, kat ibagak nga awan dito'y balay ni papam. Kunada pa'y nga da kanon remuar a preventive suspension ni papa. Gapo iti kaso asang-sangwan na iti agtama. Anya? Naglaing da no imun unadan anak kaambo ngam datayo? E dito tawan pa'y matnaaw-awat tayo a kopya iti ibagbagam a preventive suspension ni papam. Mama, adda patrol kar ang nagsardang iti batog ti balay. Anya nga tama ti ibaga dagita a pulis? Adda kakadwa dagiti pulis anang nga nga opisyal ti gobyerno, mama. Anya mat nga tatigagara da? Ang mga no isudan ti may pakaamo ti panakasuspende ni papa. Ay, Diyos ko. Agyaman at nakaturog matlaangan ti apukaw. Ti awan sarday apa nagsangsangit na itay tinagkumbulsyunan na, nanang. Wala na ko. Imlek ngamin itay. Siguro, maladingitan mat. Iti pa nakaitabo ng tilulo na, nanang. Makasangit ako. Nung malakip ko, tikawan pa yan tinana. Anak ko. Awan ti mabalin tayo, nanang. Siguro,
talaga nga isut gasat nga Angelo. Ti maulila anas sapa iti ina. Mayor, arak metlatan ti sang-sangon nyo dito hideout. Agbalin kay metan alasinggero. Patwa banggis. Anya kumat bibiyang mo. Ure agin umak ngagmalmalam. Ay, madanagan aklang ngamin, Mayor. Tama nga no makaala kay iti sakit yo iti nalabas apa naging inom yo iti arak. Agtagay kagiti tagsagot ang ginombrog. Ay, jak payla uminom, Mayor. Arin sakitan payla ang ti olok. Gapo iti pan nakabartak tayo manan iti rabi. Pues, no di mo kaya ti uminom. Mapan kang mangayab kadagiti kakadwata tay suda ti kasangok. Ay, ayabak ka di amin ida, Mayor. Patwa panggis. Makita mo't at walang abuti ito'y pinagatang ko. Ayabam amin ni Dano, di kakad... Dulag di ayabam. Ay, sige, Mayor. Inak nga rudan ayaban ida. Agure ka. Sungbatang pahinga muna, no asino man dahi tang umawagin ka. Ni Doña Agripina, Mayor. Sungbatang nga rudan, tamang ano adda na patagunay ngay bagana. Ay, abay asaan ada kayo tinawagan na nga ta, Mayor. Di nakawagan, talubat ti cellphone ko. Jak pa na charge, iso asikat yung umawagan na. Ala, sugbata mo! Ay, uwan, Mayor. Hello, Doña Agripina. Apay nga minadi mo sigudan nga i-charge ti cellphone mo no malubat. Itayak pa nga umawawag kan ka. Nalipatak nga rod. Aba, yan yung amin di bagam. Kapampanaw dagiti reporter dito'y balay nga umay kumamang interview kan ka. May panggap itiin parwar ni Pugot nga ebidensya kontra kan ka. Patwa banggis. Dagita ti rason na diyak payagawin. Saan ko na kahit asong batang tiyan yaman na salutsudan na kanya. Saan lang adagiti reporter ti may dito'y balay, hani? Ta sino pa dagiti nagduma? Dagiti imay nang ipaima iti kopya ti preventive suspension mo akas mayor. Hello, Romeo. Itamang pa ngay mawag ka. Anya? Ada good news? Iso ngay nawagan na. Anya tinapinta sa damag. Oh, anya? Nasuspende ni Mayor Placido? Talaga good news kada tayo amin dahi ta damag, Romeo. Oh, anya? Ada pa'y sabali a good news? Anya reta? Rumwarton ni Vice Mayor Gonigundo iti ospital ket isu ti agbalin nga uay si Mayor. Sapay la ko ma. Tagtultuloy ton nga isu ti Mayor. Romeo. Okay. Sige nga Roden. Ket agyaman ak iti panangibagam kanyak kadagiti mapaspasamak dita San Simon. Oh sige. Bye Romeo. Sino jay kinasaritam iti cellphone, Miguel? Kwa, nanan. Ni Romeo nga anak ni Manang Milda. Ngay, itaaman pa nga imawag ken ka ba raw? Gaputa adda na imbag unay adamag nga imdanon na, nanan. Anya ti napintas adamag ijay San Simon? Kwa, nanan. Nasuspindi ka nun ni Mayor Placido. Kat inton rumwar ni Vice Mayor Gonigundo manipod ospital. Isunti agtugaw nga uay si Mayor. Kagadwa, ada diyak maaklon na ipadamag kanya. Ada kanon rimwara suspension ko kas Mayor. Kaya't dan nga agawon kanyak tituray. Ay, sana mabalin, Mayor. Talaga asan? Jaki palubos kad bang sukat kanyak iti posisyon ko. Aging ka iti sanak nga agtorpos kas Mayor. Ay, kasino nga raw ti agtugaw, Mayor? Siyempre, ti busy Mayor.
Tadi kay mo't nagbaligi di anang batay kan kwa na. Ayun. Anya. Ngam sana mabalingag dugaw. Isungag blano tayo. No kasano ang mapapatay yo ti bisi mayor. Tapno siya klatat ti agtultuloy ang mayor ti ili. Miguel, itay pa'y akatawa ni Angelaw sipot. Sinublat mo nga inuba. Wan nga ron nanang. Kasla naawatan na timbagakin ko na itay. Anya ka titi na ibagamkin ko na. Kunak, ngayon kam sarong karan ti tanong day dinanang na. Anya? Mapan kayo ijay San Simon? Wan nanang. Tamailiwak manan amang pasyar iti tanong day di Amira. Sige. Kayo, di kayo kumagbaybayag Wan nanang. Ngala, kay nga rodan. Tapno di kayo masip nga ta na sumangpal. Hello, Borog! Kumusta ti misyon nyo? Ay, saan kami ang nagbaligi anang tambang kinibisi mayor? Tabay! Sa bali ka di adalan ti sinurot da nagawi di ti pagtangan da. Ay, saan mayor? Tanapalabas mi ida dito'y nagpistuan may. Apay nga rod at diyo napatay. Ay, saan mi nga intuloy di ng tambang kinkwa na mayor? Tabulit prop tinagluganan na. Nakad ano a security force ng subaybay di pa nag-awit na. Aniya. Ay, nakad ano a pulis kan soldado dinang itulot kinipisi iti pagtaangan na. Mayor, nagpaputok kami itay. Sigurado at ihado kami. Kasano ka, Rodan? Di pa ikatison tiyag tugaw nga o ay si Mayor ti San Simon? Ay, awan ti mabalin, Mayor. Pato apangges. Basul amin day to'y dapugod. Miguel, kanday di Matias. Isuday ta ti pangibuntunak iti pungtot ko. Amira, ato'y kami iti anak mo. Nga umay manin mang sarong karkin ka. Kitno pa'y nasakit tirik na. Amakitak manan ti tanong mo. Intorturit ko. Tabok. Kailiw mo mat na Angelo. Kantap no makita naman ang tinasang unay ang nagbanagam nga inana. Kat ikarik iti sa kaanan ti tanong mo. Amira, atun tunek tinaramid kinkahi di akinaayop ni Mayor Placido. Babaan kani Angelo. Naglabas dagiti aldaw. Kalpasan ang mapanagnikan. Babaen kadagiti saksi ken ebidensya. Napilitan asimuko ni Mayor Placido ket nakedngan ang mabalod. Iti panaglabas pa iti panawen. Gapu iti panagsingsingpet na iti pagbaludan. Naipaayan iti parol ket nakarwar. Naglabas pa iti panawen. Bayat ti kadda namanen iti ruar nupay saanen ang nakasubli a mayor saan latta ang nagbalbaliw. Nagtultuloy matlatta ti pan nakaadal ti ilablaban da Miguel apan nakaagraryo ti daddo mapaset ti daga ti mayor. Kabayatan na di makkelmeten ni Angelo ket maysan abaro. Adto'y papagayam ti tuloy ti nobela tayo. Aginanatay pa itatan. Karan tayo nagtibong at inyog apinaltugak. Naidumduma ti kinasiglat mo a pumaltog, Angelo. Imalak matlaan ka na kayo, tatang. Tada kayo tinang sursuro kanyak. Sige, urayan nak dito eh. Tayo nakalaan na itin naragrigan nyo apinaltugak. Sige anak. Darasem, tagawit anton. Amangan numadanagan man ni apong mo. Numala daw ta sumangpet.
Nagturturungan nga tamanan ay dagiti agama. Tamada man ngam di damat la sumangpagkal. Apong, ada kami. Sa di manen ay tinapnapanan nyo nga agama. Nagapo kami ti bantay imalso nga pong. Sa kami simmalog di karayan libag. Ay sus, nakaadayo kayo gayam. Wen nanang, tanapan mi kinita dagiti silumi. Gamawan mo't apulos tinasilwan nga uray abuyo la kuma. Wenno banyas. Gaputawan na ala nagiti silom Bimaba kami di karayan. Tamapan kami kumagkamal iti lamas wano kape. Ngam natabmat di karayan. Mala, uray awan na isang putyo asidaan kat adalatat si datayo ta nagpartiak iti manawg. Uy, nag-iimasan na pong. Wen, iso nga agina na kayon tamangan taytaon. O sige apong. Inakpay nga rod igalot nagiti kabalyo mi kanitatang. Uwan gayam, Miguel. Ada impadamag ni Panyong iti ipapanay jay San Simon itay bigat. Anya tidamag iti San Simon nanang. Pagtaltalawan kanon dagiti agina Adonia Agripina ken Chloe dagiti katalunan da. Anya. Tapay manen. Idinto ta kanayon damet ngayt itud ti abang da. Tawan met pa'y ti paglawlawagan ti lablaban mi apan nakagraryo ti dagada. Nga uray no adon na tawen ti naglabas. Kaputa, ada kanumayat amang gatang a bilyonaryo iti nalawa adagada. Ta pagpatakdrand da kano iti maul. Anya. Sana mabalin nanang. Isu ti problema ita dagiti katalunan da Doña Agripina. Isu akayat da kayo a makasarita kini Anghelo. Hello, Agripina. Oh, honey, apay ngayon mawag ka? Kaya't ko amamuanwan yan ti banag ti panagsarita yo kini Don Facundo. Panggap iti panaginteres na una itinalawa daga tayo. Kunana anak kasagana amanggat ang iti kayat tayo ang presyo, honey. Ngam tinakas na. Kat natangkan lat nagiti jas kaya katalunan tayo. Di na kaya't apanawan tinabayagan a pagbibiyagan dadaga tayo. Pato abanggis, saan na mabalin na ti kayat dati mapasama? Agulimag kayo! Ulimag! Nagsarding dan niyo mariwawa, mama. Mabalin niyo nagkasarita dagiti katalunan tayo. Kakabsat, agyaman na kada kayo amin ita. Inangay ko na ito'y abiting tayo. Ta iti kayat yuman kansaan. Ila kumin tidagami at altalunan niyo. Sana mabalin doon yung Ripina! Simbergwensa! Daytat pa kapanunutan mi amang ilakon iti dagami. Taamangan no dumteng to ti aldaw, ada kayo ti paboran ti lintag. Katawan ton ti maghanap mi. Mayat kayo man kansan. Katit katanda kayo aminan ngagtalon iti dagami. Tapnawan ti pagbut nga nan ti gumatang amang ipasdak to iti negosyo na iti gatangan na daga. Saan kami nga manawang? Ilaban mi tigang pagamit ti daga na bayagan na pagbibiyagan mi. Simbergwensa! Sumardang kayo! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Halo Agripina, kumusta ti panakisari tayo kadagiti katalunan? Kastalatag ka adi na kayat ti umipet iti nagkapatandahan Pato abanggis. Kasta kadilatan. Saan na mabalin na? Honey, mangnamnama da kanupay lang ama agraryon tumatlaang tinagasuksukayan da. Iso adi na kayat nga ibatan dagiti inyawat tayo at altalunan da. Naturturay dagit din ngam da tayo nga kindaga. Yaki palupo sa Agripina kat siya kon di makamo kadakwada. Di ka kumaagaramin iti antangan anda pa kay mamagang Placido. Ada plano min iti anak ta. Tapno mapilitan dagiti katalunan tayo apumanaw dito'y San Simon. Tanya mati plano yo. Tangay
may sa adiso tinakay patakderan ti babalay dagiti katalunan tayo. Kat iso ti yun na tayo nga ilako kini Don Facundo. Aniya? Wanhani, ta iso ti patakderan na iti pagbalinan na village. Uno, pagdiswan ti resort, uno hotel kay pagbagana. Tauray kat napintas ti lokasyon ti diso ti babalay dagiti katalunan tayo. Mayat sa ngagpaiso. Ngam kayat nga tagatangan ni Don Facundo. Idento ang makita na nga do't nakatakder na babalay. O di, ibagamin to kadagiti katalunan tayo. Apanawan dan dagiti babalay da. Taisot umuna amalako. Tinagdiswan dagiti pagtangan da. At dadala kiti manan na di daw manugot iti kayat yu mabasa makagripina. No di da kayat apanawan dagiti babalay da. Kasaritak dagiti abogado tayo. Taasikasuan da tinaing kalintagan awagas apan nakadimolis dagiti babalay da. Anya? Uran niya ti mapaspasamak kakadwa. Diyo panawan ti dagaan na bayagan nga ilablaban tayo ang agraryo. Ilaban tayo ti karbangan tayo. Word! Lumaban tayo! Word! Nabayagan nga ikuskuspil na tayo da Don ni Agripina. Kat saan tayo kumangay palubos nga ibadet na tayo bay. Tatang, nakitak ti kasla umapapoy agura itay nagiti kakadwayo aman nalon kada Don ni Agripina. Nakasagana da amatay. Mailaban da lang ti ibagbaga da karmanganda. Nabayagan nga umapapoy ti gura da karagitilan Lord nga apo da talon ang ilong. Ket da kayo tatang. Aging ga si bibiyagag. Santo amarsak ti gurak kada Don Placido. Nabayagan na lumablaban kayo kadakwada. Ngem aging gayta, awan pa'y tinapintas abunga ti ibagbagayo nga ilablaban nyo akarbangan tayo. Angelo anak, santay kumamadismayaken mawanan itinamnama. Dumteng tumetlang ti aldaw, amagun od tayo tinabayagan at tartari kagayan tayo. Sige, attorney. Agyaman iti panagasikaso yo adagos itimbagak kada kayo. Okay, bye. Sino ti kinasarita yo, mama? Ni kadimanen papa? Saan iha? Ni attorney. Iso ka di timawag kada kayo? Wano, da kayo tinawagan na. Kat ada na sisita nga ibaga na kada kayo, mama. Iso timbawag iha. Time pagkaamuna. Nga iti saan amabayag? Kat mabalinton arumwarton ti demolition order. Manipod iti korte. Anya? No kasta. Mabalinan ama demolis dagiti babalay dagiti katalunan tayo, mama. Wan iha. Tap, agkakalaing amin dagiti abogado tayo. Pasig da amin di kampanilya nga abogado. Wala nga, apay nga rod. Nagbalin awanted ni papa. No nalaing da, mama. Saan mat aga po takunak nga agkakalaing amin nga abogado tayo. Kat kabailan da amin nga ilusot ti amin akaso amay paima kadakwada iya. Manon atawan tinapalabas, mama. Nga maging kayta. Kat di tayo pa'y amo ti paglamlamangan ni papa. Daytat pag ko na as safety ti ayan na alugar, iha. No nga ibagatay tukin ni papa. Adanunan talangan iti ayam na, mama. Anya? Ay, tsak kayat, iha. Sino kumapay ti mangkita kadagiti negosyo tayo no mapanta iti ayan ni papa? Di pa'y katagay-ayatan dagiti katalunan tayo no maamuan da nga awan tabetan dito'y mansyon? Naimas to'y kukod ti baka alinaoy at para loto, brog. Ay, di unay, Mayor. Nalukmag kayo unay ay. Pahato abanggis. Tapay kumaparitan na kabagan iti ano. Kakaiso na magusto akto'y sinanayo. Ay, amangan ngamin high blood kayo, Mayor. Ihal daw. Ngag-high blood ak.
Nang runa naman di ti mamuak. Wad gayam. Isardang mo, ti mga awag kanya kiti Mayor. Nabayagan, asa na siya ki Mayor, ti San Simon. Ay, anya nga ron di kayat yung awag ko kada kayaw, Mayor. Senyor Lantan, yak kayatan ti Mayor amanggag, tas anak beten na Mayor. Ay, sige. No isut ko na ayo, Mayor. Ay, isti, senyor. Da kayo ti masurot. Hala, magandakit din. Manaktak kay ti buwilok amangan. Rabin, tsakmat nga makaturog ka na. Oh, Chloe ha. Ada ka matlagayam dito'y beranda. Itay pa'y abirbirukan ka. Sumirsiri pa kiti silid mo nga bawan ka mat. Imayak dito'y, tsak pa'y la makaturog, mama. Kat na kayo, tikay ka di pa'y maturog. Saan iha? Maragrag sa kanag-unay iti impadamag kanyak ni Attorney Itay Malam. Anya ti impadamag na kada kayo, mama. Kunana, mabalinto kanon ang mapakdaaran dagiti katalunan tayo, ama dimolis dagiti babalay da. Anya? Wen iha, adan impaulog ti korte a desisyon a pabor kada tayo. Sigurado ang magkigtot dalakit di dagiti katalunan tayo, mama. Apama na maamuanda ti desisyon ti korte. Lakit di iha. Tama puwersada at talawan dan dagiti babalay da. Ate nagtorpel. Ada ka di amuyo asa nga iliyo? Awan na mo, iha. Sigurado nga am-am mo tayo dahi ta nagdoorbell. Pinastrekan dagiti gwardya iti gate. Siya kung di mapan mangilong ka titiri daw, mama. Ay, asino nga tati umay asa nga ini niya? Ha? Burog? Mama! Adda ni Burog! Tatang, Rabin, intay maturugan. Sana pa yung makaturog nga. Umuna ka lata na maban. Anya ka di ti pampanunutin nyo. Ti plano da doon ni Agripina mangilako karagiti taltalon da. Iti may sa business tayo kon. Numalako da, awan meten tinamnama tayo ang magraryo da ijaya daga. Tatang, nagrigat a panunutan. Nagbalin nga awan mama ay tinabayagan nga lablaban nyo. May bagbagayo akarbangan nyo iti ijaya daga. Oh. Inton bigat, mapanak ijay San Simon. Kaya't ko makasarita ti abogado mi. Umayak to, tatang. Kuyugin kayo. Sige. Duhatan to nga rod, amapan, ang hilok. Puno, nakarwarak matlang. At dabain ko na maminsan ngagparang kanagiti tao. Iso ngagtalinaedak pa'y lang dito'y. Agyanak pa'y lang dito rest house ko. Nakaduak na giti tao. Urayan niya tinararamid ko. Sanda ko na kayan ngayon butos. Nagiti patwa panggis. Uray sana na siya ti Mayor. At dalat tamaramida. Kitaik man. Nuan niya ti banagan dagiti mangkal kalaban kanya. Kumusta tinabanami di Rabi, Brog? Ay, nasdaaw dito ni Agripina. Hindi nakita na kumanan, senyor. Anya nga rod, timbagana isot damdamagat? Ay, naragsakan, senyor. Dinamag na dagos no kaano tayo nga agawid. Kat, imbagam ka din? Ay, saan pa'y Mayor? Ay, takas iti plano tayo. Maamuan tulatan o agawid tayo no sumangpit tayo. Nasaya, no kasta. Kaya't ko asorpresaan ti asawak. Mailiwag metan ngagnad di ti mansyon ko. Agtal na kalabang. Urahin da ni Angelo. Ay, Miguel,
Agan-anad kayo iti anak mo iti dalan yung agturong ijay San Simon, Wala nang awan pagdanagan yun. Ngamni, nagbayag lagi din ang ilo, anapan nangala iti kabalyo na. Urayam, dandani siguro itan. At danda na pag ti kabalyo nga masidag. Miguel, nilimbas a kabalyo ti anak mo ti sumungad, ngam awan mat nakasakay. Kung ngagpeso, napanan niyang ilo. Nga mapay ngagturong mo't dito iti kabalyo na. Ay, Miguel, itaan ti bakrang ti kabalyo a sumungad. Nakabite ni Anghelo iti sirok ti kabalyo na. Inkawiwit mo dagiti dua sa kami tagsumbangi rabakrang ti kabalyo. Anghelo. Ay, kasanulaangan ti tibkar dagiti sakam anang kawiwit iti bakrang ti kabalyom Anghelaw. Di ka natnag. Praktis lang nga pong. Iso ano da kalaban namang paltog kumakanyak. Saan da ka basta mapuntahan, no agbitin ako ni tibakrang ti kabalyo. Mama, papanan nyo? Nakarubat kayo, Mat? Ita nga aldaw ti kuna ni attorney apan nakapakdaar dagiti katalunan tayo. Tapanawan dan dagiti babalay da. Tamadimolis ton iha. Umayak, Mat, Mama. Sana niha? Dito'y kalatan balay. May mayat numayak, Mama. Damangan nagpungtot dagiti katalunan tayo. Iti ibagayon to kadakwada. Kat pagaramidan da kayo iti saan anasayhat. Awan pagdanaga, miha. Tadamat dagiti bodyguard ko. Dihadon dagiti katalunan tayo. Kat di tayam mo. No niya titaray ti panunot da. No ibagayon to, ama dimulis ton dagiti babalay da. Iso sumorotat, Mama. Halawanan. Sige madlaangan. Umay kalat na nga rudan. Napatago na iti bagami itakada kayo, kakabsat. Iso dumngag kayo anasaya, ti baga kada kayo ni Mama. Imay kami kada attorney. Kandag iti otoridad. Takayat mi nga ibaga kada kayo. Ngadan impaulog ti korte a desisyon. May panggap kadagiti nakatakder a babalayo. Ti pa nakadimolis ton dagiti babalayo. Tapno nawayan ton ti manggatang iti dagami. Amang ipatakder iti kayat nabat nga pasdag. Kukwami dagiti daga a nagtakderan dagiti babalayo. Kat itataila kumin, awan mabalinan yo. Isu nga mayat kayo man wenno saan, panawan yon dagiti babalay yo. Ay! Patun na tani! Umay kan! Kumanaw tan dito ay... Ayo itipain! Natangkan kayo kit den? Kat da kami ti akin kukway ti daga paggargarawan nyo! Nabwakdan iti panagputok mo iha kat nagtataraydan ngay madayo. Saan da kami amabot-butang? Saan iha? Saan ka nagpaputok? Nagtatarayda aminan. Saan da kalapdan, Mama? Makapungtutak unay kadakwad. Iha, ada na tamaam. Umaykan, tama nga no darupan da tayo. Umaykan, pumaalaw tayo dito'y. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ang yati bagam ta nagdardaras ka ngay masinag kanyak, borog. Ay, adda na sa agap ti may sakadwa tayo itay rimwar dito hideout, senyor. Anyang rod, tinsang bet na damag. Ay, napan ka nun pinakdaaran da doon niya Agripina dagiti katalunan nyo, senyor. Kat? Panawan danton dagiti babalay da. Gaputa madimulis taon. Napinta sa damag na itagin sang bet na borog. Ay, ngamno adda good news.
At damot bad news, senyor. Pato panggis. Anya ti bad news na kundi English kamay. Ay, gaputa. Binato dagiti katalunan nyo dagiti napan nagpakdaar, senyor. Anya? Katanya karun tinapasamak? Ay, saan damot laeng anaan senyor. Ta sinalukuban ida dagiti bodyguard da. Nasayad no kasta burog. Ay, ngam. Gimayabgab ti pungtot ni Senyorita Chloe, senyor. Kat pinaputok na ti paltog na iti umong dagiti katalunan nyo. Nagtataray da kano amin. Nasayad no kasta. Ay, uwan, senyor. Nasayaat no napabot ngan damot laeng burog. Ay, uwan, senyor. Ngam, adda may sana tamaan kadakwada. Kat critical ka no nga intaray da iti ospital. Pato panggis. Oray matay da dyan na paltukan. Kabalan miabayadan tibiyag na. Apay niya tinapasamak dito yung kakadwa. Tapay kasla na bambanog kayo amin. Puta, nagtataray kami dito, Miguel. Nagtataray kami. Apay nagtataray kayo. Anda ka din ang kamat ka na kayo. Anda nga rin tinapasamak. Mabalin ka din ng istorya nyo ka na kami, kinangilo. Agripina! Naimbag tayo maawag ka, honey. Rantak kumamot itay ti umawag kan ka, ngam nakaununa ka matan. Kapot at dakayat ko akong pirman. Iso ngay mawag. Anya, honey. Pundo ka diya pinakdaran nyo dagiti katalunan tayo. Apanawandan dagiti babalay da. Wan, honey. Ngam, pinarsak na kami kitin iti anak ta. Pato abanggis. Tagin tatanggan da pa'y lang. Idinto ta order lang arodan ti korte. Ti pan nakadimulis dagiti babalay da. Wan nga rod, honey. Gamgapo iti pungtot ni Chloe iti panang barsak na kada kami. Nagpaputok ti anak ta, nga isot gapo ti nakabuakan da. Sigon iti damag ko. Adda ka no napuntaan kadag iti manlalon. Adda, honey. Isot nagbut nga da nagtataray nga imadayo iti ayan ni. Kumustan din napaltukan? Sigun iti damag. Critical ka no, honey. Ha! Gonggonana! Nasayat mat numatay! Nasaya at unay, tadi kay matlan nasip nga tana si Mang Pat Miguel, ang hilo apaok. Gaputa ang mga numadanagan kay manan, numarabyan kami asumangpad apong. Isa di min inuray ti rabii, itinapanan mi. Kat, kumusta nga ron tinapanan niya? Ay nanang. Dumakdakil lata ti problema dagiti katalunan da dunya Agripina. Kaapay anak, Gaputa da kanun rimwar a desisyon ti korte. Apabor kada dunya Agripina. Panggap karagiti nakatakder abalbalay dagiti manalon nanang. anya ti rimwar a desisyon ti korte anak ko. Ti karbengan ti landowner amang padimulis iti anyaman anay patakder apasdek iti daga ngay laklako da. Aniya? Ket iso da ita ti kang runaan unay ita problema dagiti kakadwa tayo iti San Simon nanang. Ken, ti panakapaltugpay ni Tata Damian. Aniya? Napaltugan ni Tano Damian? Ay, tapay. Asino tinang paltugkan ko, ana? Ni Kano Chloe, nanang. Ay, unayan ni Senyorita. Di nalaki na asyanan ni Tano Damian. Idinto talakayan. Nayaw-awan abala ti nakatama kini Tata Damian, nanang. Tanagpapaputok ni Chloe. Idi binaturag iti manalo nida. Ay, Diyos ko. Anya dagituya na mapaspasama kiti lubaw. Mama, dandanin ti aldaw apan nakakita takin ni Pama. Wan iha, ket magagaran akon adumteng da itangal daw. Sapay la ko, ma. Tanatalgad nga agpay so ti lugar a pagkikitaan tayo kada papa. Kunamat ni Burog ang natalgad. Anya nga tanong,
Intay pala ilangan, mama. Amo tangarod day jay alugar nga ibaga ni Burog? Adamat lugan tama pa namang birok, mama. Imposible adi ta mabirokan. Abandonado ka no abodega ti pagkikitahan tayo. Asakop ti daan akampusan to. No dito'y San Simon, awan amok adaan akampusan to dito'y. O di mapantay ti kabangi nga ili. Pasyaran ta dagiti ammo tayo adaan akampusan to. Tabarang makita tayo to ti abandonado a bodega nga ibagpagan ni Burog. Iha, urayan talatan tinaytuding nga aldaw apan nakakita ta ken ni Papam. Sino man nga tada ituyan nga umauawag? Ni ba't kayam Don Facundo, iha? Amang ano da napatag nga ibagana, may papanitilaklako yung adaga. Hira, sangbatan yung tiawag na. Tamapanak man nagtimpla iti Diyos nga inuman tayo. Okay, sige, iha. Hello, Don Facundo. Anya, kaya't mo ti makipagkita kanya? Ada kaya't mo adamagan? May papan ka dagiti ilakla kumi adaga? Anya, saan? Anya nga ron ti kaya't mo adamagan? Kan malawlawagan, Don Facundo. May panggap iti asawa kasigod a mayor? Wanted. Tanapabasol nga iso ti mastermind iti panakaysikat iti ti biyag ti sigod a bise. Ngam itakat ison ti mayor. Iso na panunot na nga aglemeng. Ngam agtultuloy latta a maimbestigar ti kaso na. Aglemlemeng. Intultuloy na tinaglemeng aging gaita. Anya? Agpaiso, Don Facundo? Kaya't mo atulungan ti asawa? Hello, Wilson. Apay nga mawag ka? Anya, kaya't mo manin nga agmi-meeting tayo. Anya ti agenda kaya't yung pagsasaritaan tayo. Anya, kaya't yung adamanin mangidaulo kada tayo akasukat day di katugangan. O sige, umayak mo ron dita San Simon. Tagsasarita tayo may papan iti day tabanag. Okay, bye. Sino ya'y kinasarita, Miguel? Ni Wilson, nanang. Imawag. Tayo ayabandak manen di San Simon. Tadakan na pataga pagsasaritaan ni. Anya manahan ti pagsasaritaan niyaw. Gapo iti kaado ti problema sumangsangbay. Kaya't da kanua mangdutok kam manen iti panakapangulo mi. Asukat day di tatang, nanang. Anya? Ay, di ka umanugot. No sikat dutukan da amang ipangulo iti gungluyo aman nalawn. Wen nanang. Lakaya kon. Iso amang kita kam tulangan karagiti agkabanwag. Nasaysaya at adagiti agkabanwagan ti dutukan nyo amang ipangulo kada kayo baraw. Ta naparagsit da amang itaulo ngamda kayo anataenganan. Napayag mat ti panagsarasarita yung itay kin ni Don Facundo iti cellphone, mama. Weniha, kat nakaragragsaka kadagiti imbagana. Anya ti imbagana kada kayo? Imo na, nagsaludsod may panggap ka ni papang mo. Dinamag na pa'y no agpaiso awanted. Kat? Anya ti songbat yung kankwana? Imbagak ti agpaiso. Ang napabasol ni papang mo nga iso ti mastermind. Iti pan nakapaltog ti sigod abise. Nga itakat ison ti mayor. Anya nga ti kunana, mama? Dinamag na wag tultuloy ti kaso na. Katinsungbat ko nga wan. Nabistalat na ti kaso na. Aging ga iti masintensyan ang mabalod ni papang mo. Okay, anya nga ti conclusion na iti pan nakaamo na amin dagita abampanag may papankin ni papa. Kunana kayat na tulungan. Tapno, saan ngagbalin awanted ni papam? Kasano, mama? Anya tulong ti aramidan ni Don Facundo kin ni papa. Kumbinsiran ta kanwa sumukon kadagiti autoridad. Anya? Amo na kaditi bagbaga na day di Don Facundo, mama. Iso nga aglamlamang ni papa, tadi na kayat ti mapalod. Sa ita, ibaga nakit din asumuko.
Iha, kuna ni Don Facundo asaan ta nga agdanag numabalod ni papam, nga uray mapad ni Jamunte. May mayat latan nga aglamang ni Papa. Ngam ti mapalon, Mama. Iha, impasigurado ni Don Facundo, ano mabalod ni papam, kat isun ti makaambukan ko na. Paglibasan nanto, kasta ka di, Mama? Saan iha? No di kat tulungan na kanu ni papam, tapno maikanto iti pardon. Taado kanu ti gagayem na anangagato at tao nga isunto ti asit ganna. Agpaiso nga ta, Mama. Respetado a business tay ko ni Don Facundo. Tay ko nadan, adda palabra di honor na. Iso mamati kadagiti amin nga ibagbagana. Anya nga ro ti desisyon nyo, Mama? Padasan tanto nga alukuyan ni papam asumukon, iha. Aniya? Ibagata atulungan ni Don Facundo, no kas pangarigan tamabalod to. Oh, agtal na kan labang. Tasakayan kan. Oh, oops. Oh. Papanan niya, Tatang. Mapanak niya San Simon. Tada ka na patigo na pagsasaritaan may karagiti pada tayo manalo na nang. Umayak man, Tatang. Oray saanin? Kadkadoam latan ni apong mo. Hey! Ya! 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 Apok, adalinuto ka suman. Umay ka, taintag merienda. Wala pong. Kaya't mun sama na nasurutan ni tatang mo itay. Kumaapong. Ngam pinagbati nakman. Gapo ta imbagakan kwa nang agbati ka. Tapno ada kadwa. Hala, umay ka. Intay iti balay. Tamangan ta iti linutok a meriendata. Gabutan mo ka na patag di pagsasaritaan tayo. Isuadya ko nagtaktak ngay may. Sige na tonti pa nakapangulo Miguel. Anya? Saan? Saan ka kadwa? Lumakaya kon. Iso kumita tayo langan iti sa bali. Sino around? Sino? Ni Pijong. Isulatan ti dutukan tayo. Hindi kaya ni Pijong. Nakarap na dyan. Tayo naturan ko ba? Ay, hindi naturan. Ay. Kakadwa. Awanan amok ngay singasing ka na kayo. Yang hilungan ako. Anya? Ni Angelo. Isang tinutukan tayo, pangulo tayo. Uy! Saan kakadwa? Narigat nga isang tinutukan tayo. Tadi tayo pa'y nakasarita. Ngambayan nyo. Tapadasig to nga'y bagakin ko ana. Placido. Anya ti bagam timawag ka? Ada na patagunay nga ibagak. Katsapay la kumatamayat ka iti ibagak. Anya na ita? Intun sumangpat ka kumatipan ng ibagak, ngamsan kun amauray. Isu nga inawagan kan, ta ibagakon kan ka. Ibagam nga rudan nol ni Amanda ita. Di na kumapagkagara ng Gripina. Iti na minsan nga iaawag ni Don Facundo a bayar tayo iti daga. Kat nagdamag may papankan ka. Andiya? Kat imbagam nga wanag dita mansyon? Wan, kat kunanak ka kaya't nakakano at tulungan. Dulamin. Anya nga roti kong kunana. Naguray ka. Sige. Bayam tagki na kami to, Agripina. Okay, sige nga rodan, honey. Kasjay nga rod. Bye. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Diyak ko manang nagtiandar ti motor mo. Saan ka kumapaya na birukan? Dinalusak ti karburador na. Ta saan nga agandari tayo? Nasaysahat sa kumangamin no dagiti kabalyo talata kuman ti pagsakayan ta. Tawan kumati parikot. Nasaysaya dahil yung motorsiklo, Tatang. Taday tanto lamang yung parkingan. Talo kabalyo, probleman to. Agraman kanin na. Sa bagay. Uwan gayan,
Ada ka di ibagayo, ta apay abir-biro kandak? Ada. Kaya't kung ay bagakin ka tinagsasaritaan mi karagitipada tayo manalon. Anyat nagsasaritaan niyo, tatang. Mangdutok kami kanumanen iti mangidaulo kada kami. Akasukat da di apong mo amatyas. Ada nga rod napili yon, tatang. Syakti mo na pinili da. Ngam kunak met ang lumakaya kon. Isuha na say-sayat no dagiti ang kabanwagan ti agbali na Pangulo. Ada nga rod napili yon. Ada insing-hasing da. Kat sikati makadesisyon, Angelo. Anya? Apay asyak tiyag desisyon. Gaputa sikati bagbagada at umakderlangan a Pangulo mi amanalon. Anya? Apay asyak ti kayat da. Idin to tanagadumat ti mabalin iji San Simon. Da Victor, Iruin, Ipiring. Ken da dumapay anak tatangken alalaki ijay. Isuda ko matitutukan nyo, tatang. Angelo, sikati kayat da. Tanasubaybayan da analaing ti panagdakkel mo. Tanasapa ka anaulila. Daytat makagapo, anagbalin ka anatangtangken ngam dagitinagan ngay bagam. Anya? Kunada aduto kandakan ni di nagmi-meeting kami. Ngam kunak akasarita ka pay nga muna. Kat pangasin, tawatim ko ti pabaklay mikin ka a responsibilidad, Angelo. Jak pay amo ti sawag, tatang. O sige. Ikanda ka iti gundaway mo amang panunot iti amin. Kat sapay la ko ma. Tadi mo paayon nagiti mangnamnama iti tured ken laing mo ama kidangadang. Ang paiso, mama. Inton o may alawasan ti pan nakadimulis dagiti kabalbalayan iji Santa Ignacia. Apurok dagiti katalunan tayo. Wen iha, isut imbaga kanyak ni Papaam. Taisukan ti kunati abugado tayo. Kaya't ko abuyaan to ti pan nakaraba amin akabalbalayan iji Santa Ignacia, mama. Ay saan iha? Tama nga no adan tumapasamak agulo kat may ramraman ka. Sandak na di apakadanagan. Kabala ka sa lakmiban ti bagik. At napaltog ko, idin to tabo ng lang ti mabalin nga isarang dagiti manalon. Ala, ibagam to nga rod ka ni Papam. No palubusan na ka, o di nasayaan. Gamno saan, di mo ko man ipilit, Chloe. Hello, Nanding. Apay nga mawag ka? Anya, adda ni schedule ti pa nakadimulis na giti balbalayo. O, sana mabalin. O, wen, umayak kita lang dita San Simon. Tapno makapagtutulag tayo. O, sige. Bye. O, Sino di kinasari tayo, tatang? ni manong mo, Nanding. Anya timbaga na. Takunayo ngayon kay manan iji San Simon. Ada ka no ni schedule ti pa nakadimulis na giti balbaleda. Isungag tutulag kami no anya tinasaya at ngaramidan mi. Umayak to, tatang. Bari nga dan tumat mapanunot ka solusyon ti problema ta. O sige, duatan to nga rod amapan intumigat. Kat pagsasaritaan tayo no anya ti kasayaatan amaaramin. Apaw, apay nga aris garam payla ang ti sumurot kinitatang mo amapan ijay San Simon inton bigat. Pabusoyam tulatan ni tatang mo amapan nga agmay-may sa apaw. Nasaysaya at no kaduag to, apo. Amang ano dagpanggip ken kuanay ti dakas iti dalan na. Amapan wano inton agawin. Kasken ka apaw, nasiglat mat ni tatang mo. Kabaalan na asalag ni banti bagina. No, adaman agpanggap ken kuana iti dakas. Mapanak to, apo. Tamakipagsulbarak mat iti problema rag iti manalon. Ang agore kayo. Apay nga gud kayo ang mapanak iti San Simon. Gaputa, jak kayat asikatipilyen dagiti manalon amang idaulo kadakwada. Anya? Naibagamit ken ni tatang mo? Asikati kayat da amang idaulo kadakwada? Wala po. Ngem ko na kanitatang apanunutag pay anembag. Ay naapok. Uray ka sano iti panang pilit daken ka. Di ka kumaumanugot. Mabuti nga asikat mangida ulo kada kayo aman nalo. Borog! Borog! Umay ka ba? Ay, apay, senyor. Anya ti ibagayo, tinibandak.
Makita mo ka di, dagiti sang wagad ti lamisan. Ay, uwan, senyor. Istit side nga harap kan pulutan. Agtugaw ka nga rod taginom ta. Rugyan tan ti agrambak. Ay, anya tirambakan tayo, senyor. Ti papanawan dagiti katalunak. Tainton umayalawas. Madimulisan dagiti babalay da. Ay, saan kay kadi ama konsensya, senyor? Paadwa bangges. Napayakas tamanan ti salodsod mo kaniya. Ay, gaputa, kasdan tola umangan adida amo ti papananda. No awanton dagiti babalay da, senyor. Talaga akas na ti mapasama ket maragsa ka naglaunay. Awanton dagiti kontrabida iti biyag ko. Kasano malapdan mi dagiti umay mang dimulis na diti balbalang na ibigan. Kasano? Aday singasing ko, lumayat kayo kakadwa. Tangay may sala nga purok ti ayan tayo amin. Ken may sa tipagserkan ken roran. Agbarikada tayo. Tapno sana makastrek dagiti may mang dimulis ka dagiti balbalayo. Mayroon tayo taas nga si mga ilaw. O sige, manamang ilaw. Manamang ilaw. No kasta, saraan tayo ti pagsirkan ken pagrawaran ti pro kakadwa. Ketapaman ang mabarikadaan tayo ti pagserkan ken roran. Bantayan tayo. Aging ka dumanon ti aldaw anay tuding nga panagdimulis da. Masapol nga adda nga rod agbali na pangulo. Sikat agbali na pa na pangulo may ang hilaw. Anya? Sikat yung makita may natulog naman ni pangulo ka na kami. Sikat yung tutukan may. Sikat yung tutukan may. Anak, saan mo kumaapahayon ti kalikagom dagiti kakadwa tayo? Sikan ti mangidaulo ti gunglo tayo aman nalon. Sikat ang hilaw! Sikat! Sige kakadwa. Awatek ti pakawasyo kanyak a responsibilidad. Siya kon ti mangidaulo ka na kayo. Kakadwa, itatadamanin tumakder amang idaulo kada tayo. Ketsangsang kamay satay kuma amang suporta. Kadagiti amin aganwat na apagsayaatan tigunglo tayo. Sige burog, uminom ka nagpulutan ta. Ay, uwan, senyor. Tumaugak manan. Tangat mo akas tanda butilya, salbag ka. Papa, Oh, papa, isardeng niyo pa ilang ka ginom. tapaya pagsardengan na kami kin ni burog. Gaputa damanan sa bali a problema tayo. Pato panggis. Ano ba ng tiram sa problema? Ha? Salba. Imawag ni Ansong akatalag tayo. Kat kuna na madama ti panang barikada dagiti agtagipurok iti Santa Ignacia. Anak ti karasalan. Tapay ko mga agbarikada da, senyorita. Tapno saan ton ama kastrek iti purok da, ti demolition team amang rugpo kadagiti babalay da. Saan na mabalin? Burog! Umugim dagiti tao tayo. Mapan kayo jay Santa Ignacia ket ikatin nyo dagiti barikada da. Uwan, senyor. Itamat lang. Kat inak pa kaumuan dagiti kakadwa. Taagturong kami matlaang ita ijay Santa Ignacia. Sige kakadwa. Darasen, kan sayatan nyo asalansanan nagitin sako tayo adarat iti pagserkan ti prokyo. Tapno sana makastrek ti umay mang dadaal ka nagiti balbalayo. Agbunag tayo tupay ka nagiti batbato. Ang mabalin tayo ngay bakal ka nagiti umay akabusor. Saan tayo ngay palubos nga da makastrek a demolition team? Patadaman nyo nagiti bunang nyo. Nahisunto lang ti mabalin tayo ngay sarang ka nagiti kalaban. Ani, papananda burog kan dagiti kakadwa na. Apay nagdardaras na apin manaw. Mapanday di Santa Ignacia. Mapanday katan dagiti barikada dagiti lugar. Sinvergüenza.
Adida ka nila tamapanawan ti purok da? Saan? Iso ang nagikabil da iti bangen iti pagsarkan ken pagruaran ti purok da. Iso ang mapanikaten da burog kan dagiti kakadwana. Talula nga aldawan, mapanton ti demolition team iti Santa Ignacia. Ora yan niya ti araramidin da. Sandan to amalapdan ti pan nakadimulis dagiti babalay da. Miguel, apay asiksikalaan. Sa dino, ti ayan ni Angelaw. Nagbati pa lang ni San Simon nanang. Ngaminak tumutla danunen. Apay ang nagbatay. Gaputa isut mangiman mando karagiti tao ang nagbarikada iti pagsirkan. Ken pagrawararan iti purok nanang. Aniya? Ay, apay nga isut mangimandaw kadagiti tao. Nagaduda nga isu kumat agmandar. Nanang, nadutukan na ni Angelo, a Pangulo mi amanalon. Isun tinagbalin asukat tayo di katugangan. Aniya? Ay, katapay nga impalubos mo nga isut agbalin a Pangulo yaw. Di mo kadiam mo nga asidag ti pagano isut dadaulaw. Amok, nanang, ngamisulaang ti makita mi amabalin amang idaulo kada kami. Tadaan iti na isang sangayan asaguday. Ken nasiglat, iti tayak ti panakidangadang. Nangaton dagiti nagtotoo na sinako ang darat dito sungadan. Ken ado pa'y ti sanga ti damortis nga imbangin day ti dalan. Mayat nagijaya sang sanga ti damortis. Ta siit-siitan. Saan da basta magammatan ang mailisi. No kayat dati sumrak iti purok. Ken ado pa yan tinakasagana a botelya nga dakarga na agas. Ngay purwak minto karagiti makasidag akabusor. Ken nagaramid da pa'y karagiti palsiit da. Ang mabalinda apang tirador karagiti kabusor. Kabangan di pagsarkan, burong. Ay, anak ti karasaan. Gadukit din asang-sanga tinaibalandra iti ruwangan ti purok. Ket adu pa'y tinakasako anay salansan. Darat, pinudagalagit di dagiti nakasako. Ay, bumaba tayon kakadwa. Taikatan tayon dagita abangan ti kalsada. Sige, baba. Miguel, kung nakmano nakarubwat kan, di ka matlaag subli. Hindi ka matlaag subli. Ang subli aya, Di hindi ka San matlaag Simon. subli. Aya, sorry po. Tapno alalayam ti anak mo. Alalayam. Miguel, kung nakmano nakarubwat kan, di ka matlaag subli. Aya, ijay San Simon, tapno alalayam ti anak mo. Uwan nanang, inakton madam nama. Saan ka kuman nga taktakan ak? Madandanagan ak iti imbagam nga aramiden itanda ang hilaw. Nanang, saan kay kumaunay ngagdandanang? Uray da kalaban da Angelo. Amok ang masalakniban na tibagina, kan nagiti kakadwana. Nasiglat di apo ko yo. Ada pagpatinggaan ti amin alaeng, Miguel. Iso ha, di ka kumaunay agkumpiyansa iti kabailan ti anak mo. Ngala, agtignay kakitayin. Agrubwat kan, tain ka ni Jay San Simon. Nasaya tunay. Tadda na yung termas tayo. Uray bunang laing kada palsiit. Palatibong wano gayang laing termas tayo. Ket dakkel ti may tulong na kada tayo. Ang ilaw! Ang ilaw! Oh, apay kilyo. Anya ti bagam, takas taunay ti pardas mong imasiday. Nagiti pasurot ni Senyor Placido. Dimteng na dito San Simon. Anya? Sana mabalin. Anya ti rantada, tayo may na dito. Rantadan sangay katan nagitimbangan tayo iti kalsada. Pues, ibagam karagiti amin akakadwa tayo lalaki. Agpwesto tayon karagiti naramid tayo apaksol wano paglingadan. Ta posible nga da mapasamak adang-adang. Pato abanggis. Apaya di mo't lumawagan ni Burog. Noon niya rin mapaspasama kiti purok da kiti salit akataluna. Isumot da iti kundli awag. Hello! Kumusta kayo di daan, Burog?
Kad ado asa nga ti da Mortis. Ani ibangan iti pagsarkan ti porok, senyor. Kun ado pa iti nakasalansan anak kasako at darat kadadaga. Pato abanggis. No kasta na rigat na maslik ti porok kasta. Ay, wan, senyor. Katanyo amin! Tapno na wayan to ti demolition team iti operasyon na. Ay, wan, senyor. Aray. Adyat na pasabak mon burog! Hello! Hello, kunak! Apaya di ka matanag sao? Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.